Gari bisingo sokpaijak. Tam tam machine rok bo jani pura omo kotor kotor. Hai tola ni view. Pura naithotok wngwi tongo yang tola o. ये मतलब हम लोग रिसाइकिल मटेरियल से बनाया। अभी ये लोग को मैं दिखा दिया, आप लोगों को भी अभी दिखा देगा रिसाइकिल मटेरियल। So hey guys, welcome back to new video. So guys, norokno puilano good morning. Hwnkhe tabuk hwnkhe phung aisiri siri no tukui koi pai ready wngjak tini khe tabuk college o thangnani bagwi. Hwnkhe tini chini oro chini ITI college ni theke industry tour twlangnai. Hwnkhe amoni bagwi chwng tabuk college o thangnai tongo. Hwnkhe college ni hoite chwng joma khai bus gari bai thangnai ta, 8ta AM rogo thangnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe 6:17 AM wngwi tongo. Pura dotino ma bwchakha tini, doti bwchai miyang no kiriwi dotino bwchakha, 4ta rogo no sijak khna hwnkhe haino tongkha. Hwnkhe tukui okoi paikha kwchangmani ekdom manwsukha. Hwnkhe norok tini vlog no nai enjoy khlaidi. Nahari tetu bwsa ano sir thar phaisio jora kaimiyang wngwi tongkha bo sida. Siyari ni ekdom manwsukha tini naidi. Aske siyari kwbangma wngkha chini yango. Oma bwra khe siyari bangkha. Hwnkhe Pharoja bo naisingjak lama o, bo bo ang bai baksa thangnai. Phung aisiri siri bwle gari rok bo maya hwnkhe aswk college jora chwng bike bai thangnai hwnkhe college o bike kwrangwi chwng gari bai thangsinai tei pal khai. Hwnkhe life ni tini no first time himano omo hai industry tour. Waisa phano sogwi ya kho hwnkhe tini no first time thangnani ta bomo hai rok. Tabuk hwnkhe yango Pharoja seng sok paijak hwnkhe bo phaiya kho, bo phai tongo lama o hwnkhe bono naising tongkha ta. Naidi bwkhanai obostha bwtwi wng thangkha siyari ni ekdom pura siyajwng thangkha aswk khai pura tukujak tei haising thangbai sio yak rok bo ekdom borsa sukha hwnkhe Pharoja no naising tongo bo phai tongo. Hwnkhe eko Pharoja sok paikha hwnkhe. Chwng tabuk thanglai sinai direct college o. So finally tabuk hwnkhe college o phai sok paikha. Pura tok twi buljak hai wng thangkha ekdom pura. O jemon tok rathana phuru twi bului rwngkojak hai wng thangkha ekdom. Acha. Naidi college o khe phano kwrwi. Pura chwng Pharoja bai kwrwi no khe phano phailaiya kho. Tei tini no first time college o omo hai phung rogo sok phaimani karon hwnkhe tangkhe chwng college rogo phaina se nangya hwnkhe phung rogo amoni bagwi tini no first time phungo khe phano kwrwi. Khe chini college bisingo night duty tongnai rok tongo bisingo. Tak phano se khe phano phaiya kho. Chini college ni boys hostel yang di hinkhe. Mo haino tangwi simi magna hai se khe phano tongya. Just suru tangjak kebo tongnai kwrwi ta. Pura bolong sing tongwi nari kebo se tongya hinkhe. Khe gari sobai kha chini bagwi. So tabuk hinkhe tiffin khainani bagwi yango Hawibari ni CNG gana phaijak. Chwng nogo mai cha bwjaya bwla hinkhe aro thangkha hinkhe lunch wngnani no kom se kom no dibor ni 1ta 2ta rok jeska phano wngnai hinkhe maya khuchuknai bwle. Tamoni bagwi chwng tabuk oro Pharoja bai kwnwi oro tiffin khaina phailaijak. Tei ruti bai mui sok paikha. Yang khe chai tongkha. Hwnkhe oro tiffin nogo khai paikha. Hwnkhe tabuk khe teisa college o thang phiyok nai. Tabuk hwnkhe teisa college o sok pai phiyokha. Hwnkhe tabuk hwnkhe phai baikha borok rok koyek jon bisi ya soi sat jon rok phaikha. Hwnkhe sir bo phaikha khoroksa. Mwtai rok khe first phaibiya kho. Le lewan hwnkhe baksa khe lama o tei nukhai rok kanai baksa khe hachal ni bwla borok yang phai tei thanani hwnkhe bar bar up down ya diba. Tei baksa hwnkhe lama o tei simi kanai. Hwnkhe tini Khowai ITI ni bo tongnai borok ni bo. Tei chini college hwnkhe total chwng thangnai 30 plus rok wngkha teacher soho. Hwnkhe student hwnkhe tini 30 jon wngnai hwnkhe tei teacher rok tongnai ta. Tabuk hwnkhe chwng thalainani bagwi gari bisingo sok paijak. Hwnkhe jotono achuk laijak. Tei tabuk khai thanglai sinai ta hwnkhe chwng tini bo jaga o visit khainai rokno phunugwi thangnai. Hwnkhe college ni theke oro breakfast mankha, hwnkhe tabuk teisa breakfast khainai tongo duibar. Yang hai khai tongo bo khe. Bo swngnai khe bo kok rok. O bai, thothok ah. Tabuk khe gari cholikha. Pura film naitugwi thang tonglaio chwng tabuk. So finally tabuk hwnkhe chwng RK Nagar o sok paikha. Hwnkhe tabuk oro bathak tonglaio. Bokhorok rihma se ekdom mar wngsukha, gari rok bo kaya balok kha hwnkhe plus gari bo kaimaya ang bisi hwnkhe amoni bagwi ekdom bokhorok samani mane buphuru sokpaino oro se ma hinsu. Hwnkhe tabuk wngkha oro jotono bathalai tonglaio. Yango bwskang dige wngna visit khlainani chwng. Tabuk hwnkhe administrative block oro bathalaijak rest khai tonglaimani. Tabuk khe chwng bo industry o bo sokphaikha jani sinimali oro tei tabuk oro bathaklaijak hwnkhe chwng o bisingo hapnai mane entry rino saimaya hwnkhe yango teacher rok mane permission sanwi tongo tabuk aro mane bisingo hapnani bagwi ta hwnkhe chwng jotono gari no ongkhorlaijak joto student rokno. Tam factory bo jani mo, wa, pura tam jani gong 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 tongo bisingo. Hwnkhe tinini puila industries tour ni orono puila swkang visit. Hwnkhe bisingo hapnai gana. Jodi so video rok allowed tong hai norokno phunuk manai do, mane allowed rok kwrwi khe phunugwi manglak, hapnai gana to bisingo. Are oro car rok omo hai khe swnamjago. O ma, pura machine kotor kotor no hari. Tam jani rok bo swnamo. Kam choliwi tongo oro. Mo hwnkhe plywood swnammani. Naidi o buphang no gura gura khlai paiwi se yang o machine o dawi okhoi plywood swnamo no hari. Wow, omo hai wngwi thango ta last o khai. Life ni tini no first time omo hai plywood rok swnamo nugo, waisa phano nukya kho. Oro area torma no hari, pura kotorma. Area pura kotorma. O bisingo khai tamo khwnam nainai gana tabuk chwng habwi tongo bisingo. Are buphang no si pura omo hai khe khlaiwi plywood swnamo hari. Ba buphang bura kwbangma. Omo hai buphang astano oro dawi okoi. Mane omo hai khe blep blep khai si uta hari. Omo hai khe je plywood swnamjago nahadi. Wow. Tabuk samung choli tongo oro. Mo hwnkhe plywood swnammani factory ta. Wow. O plywood saka o je kwchak colour, eko omo boni colour o, o plywood saka o. Wow. Bwswk. Are machine pura kotor kotor, wow. Pura mar wng tongo. Mo hwnkhe plywood no exercise khaikha ta rawi nahari cutting khai. Naidi ko omo hai khe rai pai pura eko omo hai khe exercise khaisi o ta. Mo khe jotono complete wngjak plywood mo khai. Nwng tini no first time nukgo omo hai. Mo hwnkhe o gari bai mo plywood no rika rika wi twango. Ekta jaga tei ekta jaga o noro ta. Buphang no pura omo hai khe buphang asta no khugui nahari patla patla khe sio. Omo jotono buphang no khugui omo hai khaijak hi bwla bwla khe sok paio. Mo hwnkhe o je buphang khugui phaimano teisa exercise khe cut khaio ta. Hwnkhe plywood factory norok nugui mankha na, bomo hai khe plywood swnamjak. Hwnkhe teibo naina tongkho chwng teibo phunuknai, norok video no simi skip ta khlaidi, pura full naidi hai se. Tabuk hwnkhe mo borok sobaikha saimaliya, mo kaisa factory no wngna, oro ta visit khainani bagwi phaijak chwng. Tabuk hwnkhe chwng CIPET kaisa institute tongo, hwnkhe chwng oro tabuk visit khainani hapjak bisingo. Naidi tam tam machine rok bai sira kwbangma oro, hwnkhe mo oroni student rok. Tam machine bo jani omo nahari oro aske function kwbangma. Chwng khe tongmani somonde kunu knowledge kwrwi ba kunu saimaya. Pura oro aske machine kwbangma oro nahari tam tam machine rok bo jani. Chwng khe knowledge kwrwi ba kunu saimaya jani hala. Oro aske button kwbangma. Oro pura omo hai machine khe machine mamang oro jotono. Tabuk hwnkhe tei kaisa room bisingo phaijak. Hwnkhe oro tam tam machine rok tong norokno phunukgano. Ani to machine rok somani knowledge bo kwrwi. Haiphano norok nai sim phano tongdi. Tam tam machine rok bo jani pura. Omo kotor kotor. Nahadi. Tam jani machine rok kunu phano saimaya chwng. Yang o tei machine tongo, norokno phunukgano. Nahadi, pura machine kotor kotor. Tam jani rok bo khai, o robot pokla, jemon making khlaimani machine rok bo. O jemon chwng robot rakhang khe bwtwi yachakmani je pokla, eko omo making khaijak oro. O machine rok bai. Wa, nahadi pura machine kotor kotor, nahadi. Operate area phumo khai. Oroni instructor, mane chwngno tabuk sai tongo mane tam tam machine. Hwnkhe je sai thangma khe chwng buji mankha. तो इसमें क्या कहते हैं, हम लोग का जो रिजेक्टेड वाला मटेरियल है या बाहर से भी कोई कुछ कुछ आता है, तो वो सबको क्या करते हैं हम, वो हम लोग का वो जो सीधा देख रहे हैं ना, ब्लू कलर का, उसमें हम काट काट के छोटा छोटा पीस बनाते हैं। Tabuk hwnkhe chwng tei kisa room o thangwi tongo. Thasingo hwnkhe to norok nugwi mankha, amo khe bong processing room pho, jate bo aro process rok khlaio ta, bong plastic rok making khlaio ta aro. Teacher chwngo sai tongo ta, bobo machine bai tam tam samung khlaijak. Mo hai plastic rok swnamjak oro machine bai. Replacement के लिए ये मतलब हम लोग रिसाइकिल मटेरियल से बनाया। अभी ये लोग को मैं दिखा दिया, आप लोगों को भी अभी दिखा देगा रिसाइकिल मटेरियल। तो रिसाइकिल मटेरियल से हम लोग ये बनाया। तो ये मतलब अभी मार्केट में हम अभी मतलब लॉन्च होने वाला। ओपन नहीं किया है, तो एक दो आदमी हम ट्रायल चल रहा है। हम लोगों का कैंपस में भी हम लगा दिया, रोज गाड़ी वगैरह वहाँ से ऊपर से आप लोगों का आता है। हम अभी वही देख रहे हैं इसको, इसका क्वालिटी क्या है वो देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं। Ta oro sir chwngno bujogwi sai tongo, mane bo bo machine bai tam tamo khlai hinwi swnam hinwi. Wah, nahale machine borok kotor kotor. Nahari eko Sintex swnamani. Rotational moulding machine का हिसाब से फायदा मिलता है। और चाहे तो हम 200 से चला सकता है, 300 से चला सकता है। Sintex swnamani machine amo khe, naidi eko. Omo jotono borok swnama mangno na. Eko omo hwnkhe pipe swnamani machine. Hwnkhe sir bujogwi sai tongo, mane bomo bomo hai khe swnamjak oro hinwi. Haidi, o je motor ni pipe, eko omo, oro swnamjak omo hai machine bai. Omo hwnkhe manwi ni o je face kwrwi da, amo swnamani oro khai. Tabuk hwnkhe chwng kumni jaga o visit khlainani bagwi thangwi tongo. Omo hai CIPET institute rok tongmani sai simi age. Sai mano. Kisa se puro buji bukha. Kisa kisa. Bongorok khai mane plastic bahai khe manufacture khai, amo rok ni machine rok bai borok ma khlai o ta bongorok pura. O Sintex rok, kwbangma botol rok, o plastic ni rubber pokla rok, bongorok jotono omo hai swnamani machine bang amo jotono aro. Tabuk hwnkhe chwng tai kaisa factory o phaijak. Oro hwnkhe dhupkati swnamjak nahade. Mo khogwi se video ma chak se oro allowed kwrwi. Ma machine pura kotor kotor nahari. Oro khe tam jani bo khaimo tam khaisido. Nahari pura machine kotor kotor. Tabuk hwnkhe oro visit khaibaikha, hwnkhe ta oro ni pore khe borok jani twlangma sido. Norokno kisa misa bara phunukmanliya, karon ta hwnkhe allowed kwrwi bisingo video khainani, hwnkhe khogwi simi koyekta clip chagwi mankha thasingo hasing ta. Tabuk hwnkhe tai kaisa jaga visit khaina phaijak. Eko o jaga o mo khai tamo kaisa factory de na tamo infra developers bo hwnkhe tak bisingo hapnai gana video rok record khaimano nai gana. Tabuk hwnkhe chwng cement factory o phaijak. Yango factory di khe bahai khe swnam amo khe nainani bachijak yak photo shoot khainani bagwi se ekdom aro se wngwi tonglai sio. Hwnkhe baksa thangbaikha hwnkhe tabuk thangwi tongo bisingo. Jodi so video changmani allowed hwnkha khe norokno phunukmani, allowed kwrwi khe phunukma glak. Mo hwnkhe cement factory nahari. Wa, pura bahai chaswk mar. Tamjani hai bahai rok lama se hamani hai maliya. O ma. O ma, machine totor bai mani mar nahari. Wa, wa, wa. Ang khe oro cement factory se nahan tongo, hwnkhe mo block it hai. O je cement it kwrwi da, amo hai swnamjak oro. Naidi ko mo khe jotono swnamwi paijak. Ehe. Mo khe jotono swnamwi o koi. Oro tonijak tamo khai. O jaga naidi pura tongthok wng tongo oro. Pura park hai khe swnamjak. Wow. Pura view pura sera wngwi tongo hai se oro. Tabuk hwnkhe Pran company o phaijak. Tei bisingo to allow tongglak, orono signboard rok thepjak. Hwnkhe Norok to phrangdi go chocolate rok, kwbangma chips rok. Masa khana hwnkhe sabo aro sokpaijak tei bisingo tak thangwi naigwna video to chagwi manglak oro wngjak khe ba. Tabuk hwnkhe ongkhorwi phaikha o bisingni hwnkhe chanachur swnammani, chips swnammani, muri swnammani rok nugwi phaikha hwnkhe bisingo to mobile allow kwrwi bwla oro se joma ri kwrangma thango aboni bagwi norokno phunugwi manliya. Hwnkhe tak phaiphuru hi omo hai chanachur jono, chanachur baksa chips rok jono packet kaisa kaisa free mano oro. Hwnkhe tabuk hwnkhe bo jaga twrangno saimaya kho, hwnkhe tabuk khe ono jaga thanglai sinai oroni. Tabuk hwnkhe tei kisa factory o phaijak, hwnkhe oro bisingo video ma chago naigwna, hwnkhe norokno phunukgwna chagwi mankha hwnkhe. Oro Bonchuk Nogor o visit khaibaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe yango hapani ede borok bo tei kisa visit tongo chini, amo no last, hwnkhe amo ni pore lunch khaikha hwnkhe no chwng khe phaibai phinai ta chini college o, hwnkhe chwng tabuk hapani o thangwi tonglaio ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng sobaikha hapani o, hwnkhe International Fair Ground, o bisingo chwng tabuk habwi thangwi tongo. O jaga tini no first time, waisa phano hap naijakya. Aro jang khe chwng tabuk boro thang tolai. Saidaman. Ang bo saimaya tak sir chwng biyango twrangwi tong. Khe yango thanglai tonglaio jotono pal khai. O bisingo waisa phano ma habya kobla. Khe tak sir chwng biyango jani twrangwi tong chwngno tabuk. Khe chwng tak thanglai tonglaio. Aro jang maidok khuya sagri. Khuya. Ang tei bo ma sailap kwrwi khai se. Mai khuimani. Hwnkhe tak oro visit khaima pore no chini lunch wngnai. Hwnkhe thangnai gana ta oro bomo hai rok norokno bwswk phunuk man phunuk gana. Chwng ta oro sobaikha. Oro tamjani bagwi tong. Hwnkhe o bisingo tamjani rok manbaikha, cap rok mankha. Hwnkhe o bisingo tam tamo boi rok pori se naijak kho. Hwnkhe yang guri tonglaio tabuk. Jotono palai mole. Baksa cap rok thupai baikha. Ang chus thupya kho. Naiphano se naiya kho bisingo tam tamo tong. Tam tamo jani mankha. Nahari tolani view. Naithotok wngwi tongo yang tola o. Nahari washroom, washroom pura jaga wng tongkha washroom. Wow, yak phwrangmani machine, nahari yak phwrangmani machine mo. Oh, wow. Hwnkhe oro washroom rok khai paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe lunch khaina Like and subscribe. Thank you, bro. Hwnkhe chini bagwi lunch oro no tiyar, hwnkhe chwng tabuk lunch khaina bagwi thangwi tongo oro. Hwnkhe tabuk khe lunch khaina bagwi, lunch khaina jaga phaijak. Hwnkhe eko mairok phano joto nai, oro brother song bai mai chanani bagwi achuklaijak. Hwnkhe norok bai direct chabai malai sinai. Tabuk hwnkhe lunch rok khai paikha, hwnkhe tabuk hall nogo program no tamo tongo, hwnkhe tabuk oro hapna bagwi phai tongo ta. Tabuk hwnkhe hall bisingo phaijak, hwnkhe achuklaijak. Hwnkhe jotono lunch rok khai phai tongbaio, joto phaiya kho baksa lunch rok khai tongo. Oro minister rok phaina wngna. Chini industry and commerce related minister rok phaina wngnai. So finally tabuk se program paio, oro skill development ni program. Tabuk hwnkhe nogo thangsinai. Norok bai direct chini college o sogwi malai sinai. So finally tabuk hwnkhe chini college o sokpaikha. Tak sokpaisugo pura hor thuksuka. Hwnkhe tabuk khe nogo thangsinai, norok bai direct nogo sogwi malai sinai. So finally tabuk hwnkhe nogo sokpaikha, horni 9ta wng tongkha, tak se sokpaisugo. Phungo 6ta o thangma nai horni 9ta wngwi thangkha. Oma lesuka o je hapani aro se bisi lesu program rok wngwi tongkha, hwnkhe aro skill development ni program hwnkhe amo khe lesuka. Hwnkhe I hope norok tini vlog naithokjak khna. Vlog naithokjagwi tongkha hwnkhe like, comment khaidi, share khaidi. Tini vlog naithokjak hai hai norok next vlog o totino manani. Bye.